Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanuli na banuang ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat na bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, ing pangasubli nang mebie, bie na't kamatayan, pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Anjo Cadiang, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Lovely Marie Adlaw, a manuknangan Carmen, Cebu, makatakdang kasal king September 23, 2023, a maganap king Saint Augustine of Hippo Parish, Cebu. Mister Kervin Galang, a manuknangan Lagundi, Mexico, Pampanga, at Miss Nika Kathrina Mangulabnan, a manuknangan Summerfield Homes, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king September 9, 2023, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da di Soldiers of Christ, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mister and Missus Rodolfo D. Macali, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Remio Soto, Miss Corazon Nicdao, Missus Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Missus Virginia Luge, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mister and Missus Antonio Borlat, K and K Mart, Ryan and Jesma Banting, Marilyn Basilio, Rio Ross Ducot, Mister and Missus Hector Chu, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da di Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Jesma Banting, Fe Pasion, Gary Beasley, Mister and Missus Anthony Katakutan, Joseph and Mylene Pring, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday nang Ekmira Mark, Nicole Ann Laksamana, at Vernon Punzalan. Para king safe travel nang Marilyn Basilio at Grace Datukan. King quick recovery nang Eileen Katakutan, complete healing nang Delfina Mercado Anonuevo at Mylene Lopez. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na ing death anniversary da ri Filemon Reyes Senior, Catalino Juco, at Jesus Dizon king kayang 8th year death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Segundo, Isabelita, Derek, Gregorio, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Isidro, Rafael, Asuncion, Darwin, Marita, Ofelia, Gorgonia, Maria, Tatang Mau, Edley, Jose, Aguinaldo, Lucia, Josefa, Fortunato, Gerardo, Maria, Marina, Braulio, Marina, Elena, Milagros, Hener, Fernando, Romel, Kayden Kyle, Teresita, Rustico, Alona, Apung Castor, Apung Daling, Rafael, Remedios, Mario Mirto, Romeo, Angel, Emilia, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, kaniting ka-19 nang Domingo ning karaniwan a panaun. King Ebanghelyo damdaman tamu ing Ginu, lumakad ya babo ning danum, a sisimbulu da ding miyayaliwang makatakut a halimaw, dapot mengibabo ya ing upaya ning Dios kereti. Itamu man agkatan na kata ning Ginung lumakad karing miyayaliwang takut tamu king bie, ba tamung manatiling makatas karela, dapot neng malulumud tamu, kulait tamu mu kaya at pasagip, agad neng iduang ing gamat na at itas na katamu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginung Jesus, kukutang mu kekami, taung ditak a kasalpantayanan, bakit mikakunu ka? Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, potang mitmu keng takut, sasabian mu kekami, e ko tatakut. Aku i Jesus, e ko mitatakutan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, aduan mu keka, nung ika pin, iutus mung munta ke keka babo ning danum, at tuki keka kekaba ning dalan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. King pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Itangan pu. Ligaya Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. King pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung Manalangin tamu. O Ibpa, daratang kaming mibait pasibayu king Espiritu ban pagmasusyan ing pangayampun mi king Ginung Jesucristo. Tagkilan mu ring bie mi, gawan mung tanda ning kekang lugud king meto ketawan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. King bunduk ning Horeb, ating kuweba, linub ya karin i Elias ban matudtud. Ngana ning Ginu keya, "Lumual ka ken at talakad king arapan ku king taluktuk ning bunduk." Kaybat na nita, linabas ya ing Ginu at tinyup ya ing mabagsik a angin. Inaspak na la ring bunduk at piglasi-lasi ring batu king arapan ning Ginu. Dapot ing Ginu alayu king angin. Kalabas na ning angin, minayun api, dapot ing Ginu alayu king api. Kaybat ning api, meramdam ing malambing a angin. Inyang dimdam nang Elias iti, tikpan ne ing lupa na king balabal, at linwal ya, at mena ya king arap ning kuweba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu, at iligtas mu kami. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu, at iligtas mu kami. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman. Uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatamung labuad, manatili ya ing keyang lingap. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu, at iligtas mu kami. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu, at iligtas mu kami. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu, at iligtas mu kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, sasabian ku ing katutuan. Talatuki na kung Kristo at e ku maglaram. Ing sarili kung konsensya a panibalan ning Banal a Espiritu, patutuanan na king e ku maglaram. Ing buri kung sabian ya ini, tutu kung pagkalungkutan at alang kalupa ing kaplas ning pusu ku para karing kapatad ku at kanakung sariling laman at daya. Manyaman ku lub tanggapan ing miparusan ku at mikawani ku kang Kristo, nung iti ya ing makasaup karela. Ila ring taung pinili na ning Dios. Inampun na la bilang sariling anak na, at pepawaga na karela ing keyang ligaya. Tinatag na la ring kasunduan kambe ra, at pigkalub ne karela ing batas. Atyu karela ing tune kapanyamban. Tinggap da ing dakal nang pengaku ning Dios. Ila ring meging palipi ring bantug a Hebreong pipumpunan da. At ing Kristo, king pangatau na, ibat ya king karelang lahi. Mipuri yang alang kapupusan ning Dios, at magari king sabla-sabla. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mipuri ya ing Ari a daratang king lagyu ning Ginu, kapayapan karin banua, at ligaya king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nong pepakabsi ring malda, agad na lang pepasaken Jesus king bangka ding alagad na. Pepauna na la dinalakit king kangatba nang pampang ning dagat, kabang paulyan na la ring tau. Inyang apaulyanan na la ring tau, minukyat yang magdili-dili king metung a bunduk-bundukan ban manalangin. Miras ing bengi, magdili-dili ya karin i Jesus, dapot ketang oras a ita, malibutad ne ing bangka king dagat. Sapul-sapulan ne ning alun, uling makasalungat ya king tsup na ning angin. Pilatan na ning alas 3, ila ning alas 6 ning abak, pintalan na lang Jesus ding alagad na. Lalakad ya babo ning danuman. Inyang ding alagad ikit deng lalakad babo ning danum, mengilabut la king takut. "Multu ya," ngarang sinabi, at kinulisak la king takut da. Agad-agad, minaus ya karela i Jesus, ngana, "E kayu tatakut, aku i Jesus, e kayu mitatakutan." Kanita nganang kinulait Pedro, "Ginu, nung ika pin, yutus mung lumapit ku keka babo ning danum." "Mekeni," nganang mekibat Jesus. Inya kinuldas i Pedro king bangka at migmula yang linakad babo ning danum papunta kang Jesus. Dapot inyang dimdam ne ing masikan a tsup ning angin, tibla ne ning takut at migmula yang limbug. "Sagipan mu ku, Ginu," nganang kinulisak. Agad-agad neng inabut Jesus ing gamat na. Tela ne i Pedro at ngana, "Abe, kainamu kasalpantayanan? Bakit mikakunu ka?" Parehu lang sinampa king bangka at kasampa ra, tinuknang ing tsup ning angin. Simban de ring alagad a makasake king bangka i Jesus at ngara, "Tutu pin, ika ing Anak ning Dios." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Atin na ku mu pung kutang kekayu. Makibat ko pu ne. Menakit na kong multo. Sabi ku nang makibat kayu, e. Ini yata ing kutnan ku, e. O, kakanyan la. Kutang ke pung pasibayu. Menakit na kong multo. Bisa kayu. Bala ku sa bisa kayu, paltu ku sa kekayu. Kaluguran kung kapatad, ninu mu ing bisang manakit multo? Makatakut ya ing multo at kaybat anggang binit, e ka bisang manakit. Nya pin pu e wari, potang halimbawa, atsu ka keng metung a ilang a lugar, kaybat maralumdum, bayu ka karin, kaybat kanita, ating medyu daramdaman a kakaluskus, nanu ing malyari, mangilabut ka, at kaybat manalakad ya ing buak mu, alub mu namu, e mu no bubuklat deng mata mu uling e ka bisang manakit multo, ne pu. Anya pung kalub ku king seminaryo, I was only 16 years old kanita, keni pu king Mother of Good Counsel Seminary. Atin pu ken, ausan dang old building ngara. Pota mung lugub la reng bayu, deni mung dasnan mung seminaristang malambat na karin, pamatakutan da ka e. Nanu la ngan pu sasabian keka, atin kanung multo ketang old building. Ngana nang manakit kang makamaputi, ngara. Ngana nang manakit kang makamatuling, ngara, ne pu. Ngana nang sabian da maragul yang tau, ngara. Ngana nang sabian da malati yang tau, ngara. Pero ing metung a common a pane rang sasabian, yapin pu i little boy. Siguru pu retang bat na seminaryo, ampo reng dating seminarista, balu re i little boy. Kasi pu i little boy kanu, malati yang anak, meking tuling a tuling, malutu ya mata, at atin ya pu kanung makataling kadena keng bitis. Nya potang dimdam mung ating kakaluskus a kadena keng rooftop, aro lalakad ya i little boy, ngara, ne pu. Pilang ke pa mu pung aldo seminaryo, misan a bengi, kapitangang bengi, ing paring mataba, mangapali ya. Balu na i little boy, ne pu. Oneng ing kekami pung CR, nung oining dormitory, ne pu, keta ya pa mu pung wakas ning parish hall tamu, ing CR. Oining dormitory me, keta ya pa rugung marayu ing CR. Nya nang gewa ku, balu ye pu ya mung Steve, ne, kaklase ke, kilbit ke, Teban. Teban! O, ngana kaku, kapitangang bengi. Sopan mu ku, ngaku. Ninanu ka, ngana kaku. Mangapali ku, ngaku. Teka mi, ngana kaku. Karayu ning CR e, ngaku. Sopan mu ku keta CR, ngaku. Dagul mung tau, ngana. Yan mu, tatakut ka, ngan. O, nung mung ikit ke little boy, ngaku, e di me-atake ku, ngaku. Kaya ali, ali, ana, ikandili mu, munta ka karin, ngana. E ka wari maniwala keng Apung Ginu, ngana. Aru, Diyos ku, piyabe-abe na, pati ing Apung Ginu, ne. Nga, mekibat ku, ngaku kaya. O nya, sa tatsu ku keni seminaryo, ngaku, bisa ku magpari, uling maniwala ku keng Apung Ginu, ngaku. O, ita naman pala e, ngana. Munta ka, dili mu keng CR, ana. Metudtud ya, melikid ya kasumangid. Nya rugu ing paring mataba, magdili-dili, mibalik ya keng tudturan na, tiniis na na ing imi. E man pala minine pu, e man ita, e man metapang. Kaluguran kung kapatad, ninu mu ing e tatakut keng multu? Kening ebanghelyung dimdam tamu, ing Ginung Jesus dugu, apagkamal yan deng multu. Bakit kaya? Well, we have to see the context, ing sitwasyun da deng alagad. Remember, during the time of Jesus, ing pung dagat, ing ocean or the sea, is still unexplored. E de pa man pu balu what is beneath the waters. Nanu ing atsu king lalam ning danum. Nanu ing atsu ketang kasumangid na ning danum. E ra man balu that there is what we call the horizon, pero kaybat na nita, gabun ne naman. E ra man balung mabilug ya pa ing yatu. Anya pin, ketang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, uling unexplored ya ing dagat, para karela maragul yang misteryu ing dagat. Na king dagat la manuknangan deng halimaw, keng dagat la manuknangan ding e gana-ganang espiritung marawak, anya pin e re balu nanu ing atsu karin. Imagine ye pu kening ebanghelyu, atsu no kanu king libutad na ning dagat. Deng pung mag-island hopping kekayu, balu yu ini. Potang atsu ka keng libutad ning dagat, nanung akakit mu? Nang akakit mu? E wari pu, purus mung danum. Anya pin imaginan yu rening alagad, atyu la king kalibutnan ning dagat, makapadurut la kening mialiwang halimaw ampong mialiwang espiritung marok, makapadurut karela, and they have nowhere to go. Ala lang puntalan, uling ala lang akakit a lupa, ala lang akakit a gabun. Anya pin, anyang kabud ating linto, lalakad king danum, what would you expect? Multu ya, ngara. Multu ya at megumpisa lang mengatakutan at mignerbyus. Pero kinulait ya ing Ginu na sinabi na karela, "E ko tatakut, aku i Jesus," ngana, "e kayu mitatakutan." Kaluguran kung kapatad, that's the first point of the gospel. O ining tuturu na ning ebanghelyu kekatamu. Busal da reng mialiwang pitatakutan ta keng bie, busal da reng mialiwang kapagsubukan, busal da reng mialiwang makalumud kekatamu, pwede ta palang matna at mitas babo da. Ing Ginung Jesus, mengibabo ya king dagat. Ing buri nang sabian, mas bigit ya kesa kareng mialiwang halimaw, mialiwang marok a espiritu, at ing upaya na matas ya kesa karela. O ining mumuna nang turu kekatamu ning Ginu, itamu man, e ta paisaul karen, e tamu pailumud karen, nune we have to get over them, na itamu atyu ta keng babo. O ita ing mumuna nang turu. Pero neng kai daratang at daratang ketang puntung, neng kai ditak-ditak malulumud ka e. Lawen ye pu ing karanasan nang Pedro kening ebanghelyu. Ngana, nung ika pin yan, Ginu, paburen mung lumapit ku keka. Lumakad ku naman king danum. Nang pekibat ning Ginu, o mekeni, ngana. E gumpisa yang linakad keng danum. Milakad ya keng danum. Milakad ya. Kabang papunta ya kang Jesus, at ing focus ning atensyon na kang Jesus ngan. Kutang, kapilan ya megumpisang malumud? Ustu kayu pu, agyang pang medyu daramdaman ku mu ing bulung yu, megumpisa yang melumud anyang pinansin na ing alun. Anyang pinansin na ing angin. Anyang pinansin na pu, nung babagyu man kanta, pinansin na ing bagyu. Anyang megumpisa nang pinansin at mig-focus ya kareng makapadurut keya. Kanta ya megumpisang melumud, ot melumud ya. O leko na ing atensyun na keng Apung Ginu e. Leko na ing focus na keng Apung Ginu. E ne papunta keng Apung Ginu, nune dininan nang maragul a pansin ing makapadurut keya, nya pin megumpisa yang malumud. Makanyan mu naman kekatamu, kaluguran kung kapatad. Potang paisaul tamu, potang mas dirinan tang maragul a atensyun deng pigaganakan tamu, deng katakutan tamu, deng maglumud kekatamu, ay malumud na ka pin man. Pero ing masanting keni at ing mayap a balita, makakulait ka, kalupa nang Pedro. Kinulait ya i Pedro, "Ginu, sagipan mu ku." All you need to do is ask God for help, ne pu. "Ginu, sagipan mu ku." Agad-agad, ngana ning ebanghelyo, dinwang neng Jesus ing gamat na, telanan ne i Pedro, at tinas ne. Makanyan mu naman kekatamu. Potang medyu malulumud ta na, potang amanan-manan ta nang masasaul ta na, pasaup tamu, kulait king Ginu. Ausan taya ing lagyu na at datang ya, yatyat ne ing gamat na, talnan ne ing gamat tamu, at yatyat na katamu, titas na katamu. Kaluguran kung kapatad, e ta papaburen malulumud tamu. Nanu la wari ring maglumud kekatamu? Ay, Ginu ku. Ing diesel, migtas yang 4 a pesos, ne? Gasolina, e ke pe balu magkanu. Pero mibalik ne naman ketang atmu king katas. Anya pung Friday, manalbe kung balita, nang sinabi ra, king pamagtas a yan, asahan yu, magtas ngan mu naman ing egana-gana. Magtas ngan ing presyu ning panyalwan, e ta pa mangalumud kanyan. Nung matas nang matas, ne pu. Pero, e papaburen malulumud ka. Kaluguran kung kapatad, dakal a bage pwedeng maglumud kekatamu. Ini mu pung kaibat-ibat ning baha, ne pu, asin kareng kekatamung kasiping a balen. Neng kai pu mangapaisip ku e. Ing Masantol dati neon malalbug. Macabebe, ali ya naman. Minalin, ali ya naman, ne. Nya seminarista kami, no, manlalbug den. Ot ngen lalbug la. E pu aisip, pota datang ing aldo, ing San Fernando, lalbug ne naman. What will happen to us? Ne pu, nanung malyari kekatamu? Climate change nga tamu. Ditak-ditak malulumud tana keng climate change. Ale? Sung minuran, grabe ing uran. Sung tinuknang ing uran, lawen da kayu. Pepepepekongan. Ne? Nandin ku pa pu pulis nang pulis, malyari mu neng palipitan ining kanakung panyu kening pawas ku. Mu naman king kapaling kapali. What does it mean? Masisira ne ing yatu, malulumud tana. Well, we just have to ask the Lord, saupan mu kami, ot balamu ala na keng akarapat keni, antabayanan mu kami. Kanya-kanya ta pa pung daralan a problema, pagsubuk, aldo-aldo pangabalanan, deng kekatamung hamun a daralanan king bie, neng kai maibug da katang ilumud mu naman den, ne pu. Pero ing panagkat ning Apung Ginu, rise above them all. Walk over them, get over them. At nung e mu agyu, kulait ka mu, Ginu, sagipan mu ku, saupan mu ku. Lawen ye pu ining ebanghelyu, kabud segipan ne ning Ginu i Pedro, menatili neng kayabe na. At anyang kayabe na ne, nanung sinabi na ning ebanghelyu, parehu lang sinampa king bangka at kasampa ra, tinuknang ing tiup ning angin. Tinuknang ing tiup ning angin. Potang kayabe mu ne ing Apung Ginu, maragul pa mu rin ing alon, tiup-tiup pa mu rin ing angin, pero e na ka mitatakutan. Bakit? Ligtas na ka. Abe mu ne. Ala yang pamiyaliwayan potang ating multu, ating multu, ngara. Mangatakutan ka, mangyak ka pa, at kaybat, mangaga na kang mangaga. Pero sung sinabi nang ma keka, keni ka, keni ka, ngana. Tsaka mu ne tatalnan a gamat. Undian pilan la pang multu ren, e na ku mitakutan e. Bakit? Atsu ne i ma ku bilang anak, ne? Makanyan ya naman ing Apung Ginu. Potang atsu tana kaya, ala tanang pitakutan pa. Uling balu tamu, sagipan na katamu, iligtas na katamu, protektan na katamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kambe ning maragul a kasalpantayanan king Dios tamung parating atsu para king tau. Magsalita ya kekatamu king siwala ning kapayapan. Ngatangan pung manalangin, Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala king kildap at duldul. Pakiramdaman mu ing aklis ning kekang iglesia, nu ya man karin maliligalig at milako katimawan, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala king maragul a masikan a yangin ding manalipusta karing karelang kasalang. Pakaluluan mu la ring karelang biktima at ding pasakit karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king ayun ning mamasiktakut at pagmulan na ning gera. Dinan mung kapayapan at ustisya ding karelang biktima at antimurin ding maminsala karela, Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala king api ning mamatul at kukenda na karing aliwa. Ipakit mu ing kekang kamulub karing karelang biktima, at bayuan mu pusu ring manalipusta karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, atyu ka king malating siwala ring taung magkapilit matampang sumuyu at magdalang tula karing karelang pamilya at kapamisanan. Manatili kang malapit karela at pagkaluban mung tetagan. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing kapanayan mi atyu keka, king amanu mu karin ke manalig. Maging malapit ka sana kekami at bustan mung ing Anak mu a kayabe mi ya king bie, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning sikanan, talapamye karing regalung daralan mi, tanggapan mu reting ain a yayampang ning kekang Iglesia at gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud. Ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan, ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak e ne aliwa kekami, bista man e mekilupa king pamikasala mi. Birian mu iti ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud kalupa ning makapasubali mung lugud keya migit king sabla. King keyang katapatan binalik nang pasibayu ing tula ning keyang pamaglingap, a kekaming binati inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Anting anak nang pakamalan ning Ibpang malugud, maus ta keya king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ke pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang Eukaristiyang pigkalub mu kekami, pagdala na keng kaligtasan at papanatilian tapat king sala ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mapilan pung makuyad a announcement. Atin tamu pung kapabaluan. Ing pung medical mission, maganap ya keng August 19, Sabado, alas 6 ning abak anggang alas 10:30 na ning abak. Deng pung BPC, da ring balang barangay, malyari no pung kumang stubs keng parish office para pamie magumpisa Martis karing karelang kabaryu. Ita mu pu at dakal pung salamat. Paganaka pu, e kayu pu didiretsu keng office, manyawad parish stub ne pu. Makikit kayu karing kekayung Barangay Pastoral Council Coordinators, karela la pu mi-distribute deta at ilang mamie karing karelang kasasakupan. Metung pa pung announcement, ing Indung Birhen Maria, keng Martis magfiesta ya king pangadala na banua o ing Assumption. Nya pu ongoing ya ing kayang Triduum Masses. Bukas pu ating misang alas 7 na ning abak, at king kafiesta na, August 15, Feast of the Assumption, alas 7 nya naman pu ning abak ing misa. At king lagyu na pu ning Parish Pastoral Council at ning PFC, Parish Finance Council, pati na pu ing parokya na ning San Miguel Arcangel, karin king Masantol, panimunan na pung Apung Bogs Moraleja, payabut mi pu ing maragul a maragul a kapasalamatan kekayu ngan. Den pung likum tamu, abias, dati palabas de keta. Deng alikum tamu pung abias, 277 bags of tsa 5 kilo rice. Anya pu dakal a salamat kekayu. Atin pung mig-donate mu naman, one box chicken noodle soup, one box mu namang beef noodle soup, ampo pang one box sardinas, ampong napila na imalan. At ing kekatamung pung cash a yalikum, minabut ya pung 40,000 pesos. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a dakal a salamat. E ko pu sasawa, pane ku pung sasabian, mas manyaman ing sasaup kesa keng susopan. Potang mapanyaup ka, dinan na ka pang dakal a panyaup ning Apung Ginu. Anya pin pu kekayu ngan dakal a salamat at king Apung Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana tibayan ing kekatang kasalpantayanan king Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.